Sicuramente un po' in ritardo con questo trend ma non potevo non farlo anch'io, io abito in provincia di Vicenza quindi ecco qua un po' di sano dialetto veneto E ora, mia mamma, me mare, mio papà, me pare, sigaretta, cicca, non gomma da masticare, sigaretta, cucchiaio, cucciaro, oggi onco, come stai, come sea, cosa fai, cofetto, presa male, c'ha poco mai, c'ha poco le bombe, stai scherzando, sito devo scherzare Fregarsene, ciavarsene, ciavare, ciavarsene, non farsi ciavare come stile di vita ragazzi, stai tranquillo, sta buon, sta chietto, tiratela meno, anca manco, cosa dice tua mamma quando si incazza? Vara, che come che te l'ho fatto, tedesfo anca, quindi sta attento